Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbin fa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yuqarribuna ilaika rabbal alamin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wa ftah 'alaina futuhal 'arifin bika ya rabbal alamin. Wala haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Alhamdulillah, terima kasih. Pertama-tama saya ucapkan kepada pengerusi majlis kita pada hari ini, Al-Fadhil Ustaz Abu Zar Ahmad, dan juga jutaan terima kasih saya ucapkan kepada penganjur program Bicara Sunnah yang dianjurkan oleh pihak MUIB dan juga Kuipsas, dan rekan-rekan, puan-puan, tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita berjumpa semula dalam segmen yang sangat menarik ini, yaitu berbincang berkenaan dengan sunnah dan hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan saya dipahamkan kita telah masuki siri yang kelima dalam segmen yang sangat menarik ini, berbincang berkenaan dengan sunnah baginda Nabi dan bagaimana kita sebagai umat baginda boleh meneladani baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam semua aspek kehidupan kita, sama ada dalam akidahnya, dalam ibadahnya, dalam adab, dalam akhlak, dan seluruh aspek-aspek kehidupan kita yang lain. Nah, rekan-rekan dan tuan-tuan, puan-puan sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pada kesempatan kali ini dalam 1 jam petang hari ini saya diminta untuk berbincang berkenaan dengan sebuah tajuk yang sangat dekat dengan kita, yaitu berkenaan dengan ibadat solat kita. Bagaimana kita melakukan ibadah solat kita agar selari dengan yang diajarkan dan dicontohkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, rekan-rekan dan tuan-tuan sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Secara bahasa, salat adalah bermakna doa. Jadi salat adalah bermakna doa. Akan tapi apabila kita membaca pelbagai ayat-ayat suci Al-Qur'an dan pelbagai hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita akan mendapati bahwa salat lebih daripada sekadar bacaan doa saja. Salat adalah sebuah komunikasi antara hamba, yaitu kita, dengan Allah Subhanahu wa taala, Tuhan kita yang telah menciptakan alam semesta, yang telah menciptakan kita dan juga telah memberikan pelbagai anugerah yang zahir dan batin di dalam kehidupan kita. Nah, oleh karena salat adalah sebuah hubungan komunikasi antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala, maka alangkah lebih baiknya apabila kita berusaha agar menjadikan salat kita ini menjadi lebih bermakna dengan merujuk kepada bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan salat tersebut. Nah, tuan-tuan dan rekan-rekan sekalian, saya yakin rekan-rekan dan tuan-tuan sekalian telah banyak mempelajari dan mendengar ceramah dan penjelasan daripada alim ulama dan asatizah kita berkenaan dengan salat ini. Nah, kalau saya nak rumuskan apa yang berlaku di dalam salat, sebenarnya salat adalah sekali lagi komunikasi antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan ini selari dengan sebuah hadis Nabi yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim daripada Sayyidina Anas Ibn Malik radhiyallahu anhu, bahwa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innal mu'min idza kana fis salati fa innama yunaji rabbah." Sesungguhnya seorang mukmin apabila dia berada di dalam salat, apabila dia melakukan salat, sesungguhnya yang berlaku ketika dia melakukan salat tersebut adalah dia tengah bermunajat dengan Allah Subhanahu wa taala. Dia bukan setakat berdiri saja. Dia bukan menghadap dinding saja. Dia bukan menghadap udara saja. Akan tapi sebenarnya yang berlaku apabila seorang mukmin mengangkat takbir Allahu Akbar dan mula melakukan solat, ritual solat kita dari pertama hingga ke akhir, yang berlaku sebenarnya pada saat itu adalah kita tengah bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa makna munajat? Kalau kita nak kembali kepada kitab-kitab lughah, kitab-kitab bahasa Arab, maka para ulama kita menjelaskan bahwa yang dimaksud dengan munajat adalah hubungan atau percakapan secara sulit antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Atau istilahnya adalah al-musarrah, al-munajat wa al-musarrah.
An-najwa huwa as-sir. Jadi munajat maknanya adalah perbincangan secara halus yang kita lakukan, berbisik antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu adalah hakikat daripada munajat. Dan menariknya lagi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan bahwa Allah Subhanahu wa taala menyambut dan menyahut setiap apa yang kita ucapkan di dalam solat kita. Ini Masya Allah. Ini yang berlaku. Yang berlaku bukan setakat kita masuk dalam solat, Allah nampak kita, Allah amati kita, Allah perhatikan apa yang kita baca dan kita buat. Tapi lebih daripada itu, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang berlaku adalah Allah Subhanahu wa taala mendengarkan setiap ucapan kita di dalam solat dan bahkan membalas apa yang kita ucap di dalam solat tersebut. Nah, perkara ini disebutkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis riwayat Imam Muslim daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Kata Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, qala Allahu azza wa jalla, Allah Subhanahu wa taala berfirman. Ini kalau kita belajar hadis disebut sebagai hadis qudsi, ya. Jadi Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada kita dalam sebuah hadis yang disampaikan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata apa yang dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala? Allah Subhanahu wa taala mengatakan qasamtus salata baini wa baina 'abdi nisfain. Saya telah membagi salat kepada dua bagian. Satu bagian untuk saya, satu bagian untuk hamba saya, kata Allah Subhanahu wa taala. Wa li 'abdi mas'al. Dan hambaku kalau dia melakukan apa yang telah aku perintahkan di dalam salat, maka dia akan mendapatkan semua yang dia minta. Apa yang dia minta, aku akan bagi. Jadi ada sebagian di dalam salat itu untuk Allah, yaitu puji-pujian untuk Allah Subhanahu wa taala, dan ada juga sebagian di dalam salat itu adalah permintaan seorang hamba, dan kata Allah Subhanahu wa taala itu milik dia. Kalau dia minta, aku akan bagi. Nah, fa idza qala al-'abdu alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allah Ta'ala hamidani abdi. Kata Allah Subhanahu wa taala, apabila seorang hamba mengucapkan di dalam surah Al-Fatihah, dalam salat kita wajib baca Al-Fatihah kan? Jadi kita baca Al-Fatihah, alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan alam semesta. Apa yang berlaku? Allah menyahut jawaban ucapan tersebut dengan mengatakan, hambaku tengah memujiku. Wa idza qala ar-rahmanir rahim, apabila hamba itu berkata Ar-Rahmanir Rahim, Allah pun menyahut asna alayya abdi, hambaku tengah memujiku. Fa idza qala maliki yaumiddin, qal majadani abdi. Apabila seorang hamba mengucapkan maliki yaumiddin, raja di hari pembalasan, Allah pun menyahut lagi tuan-tuan dengan mengatakan hambaku tengah mengagungkan aku. Wa idza qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, qala hadza baini wa baina 'abdi wa li 'abdi mas'al. Apabila seorang hamba mengatakan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kepadamu, hanya kepadamu aku menyembah dan hanya kepadamu aku meminta pertolongan, Allah sahut lagi ucapan kita dengan mengatakan hamba ini adalah perantara antara aku dengan hambaku. Apa yang dia minta sekarang ni aku akan bagi. Apa saja yang kau minta, sila minta. Kita pun meminta tuan-tuan dengan mengucapkan ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Apa yang kita minta? Permintaan yang sangat tinggi, yang sangat hebat, yaitu tunjukkan jalan yang lurus. Yaitu jalan orang-orang yang engkau berikan nikmat, yaitu para nabi dan rasul dan para aulia dan salihin, bukan jalannya orang-orang yang engkau murkai dan orang-orang yang sesat, yaitu orang-orang kafir dan lain sebagainya. Apabila kita ucapkan ucapan ini, Allah sahut lagi dengan mengatakan hadza li 'abdi wa li 'abdi ma sa'al. Ini permintaan hambaku dan dia akan mendapatkan apa yang dia minta. Masya Allah tuan-tuan, ini hadis sahih riwayat Imam Muslim dan menceritakan kepada kita apa yang sebenarnya berlaku di dalam solat. Solat bukan setakat kita ucap apa yang kita tak faham,
Solat bukan setakat kita mengucapkan zikir-zikir yang entah betul ke atau tak sebutan kita, akan tapi solat sebenarnya adalah komunikasi antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Apa yang kita cakap, Allah dengar, Allah reply, Allah balas. Allah sahut dan Allah jawab. Ini yang berlaku apabila kita lakukan kita baca surah Al-Fatihah. Ini juga yang berlaku dalam semua bacaan-bacaan kita yang lain sepanjang solat kita. Bukan cuma Al-Fatihah saja. Akan tapi apa yang kita baca dalam ruku, apa yang kita baca dalam i'tidal, dalam sujud hingga ke akhir. Tahiyat akhir dan kita mengucapkan salam. Semua yang kita baca, kita ucap, didengar oleh Allah dan disahut, dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata Imam Ibn Rajab Al-Hanbali, apabila beliau mensyarahkan hadis ini, beliau mengatakan fahadal hadis yadullu ala anna Allah Ta'ala yastami'u liqira'atil musalli haitsu kana munajiyan lahu wa yaruddu alaihi ma yunajihi kalimatan kalimah. Jadi kata Imam Ibn Rajab apabila dia membacakan ayat hadis ini, beliau mengatakan hadis ini menjadi dalil bahwa Allah Subhanahu wa taala mendengar bacaan seorang hamba ketika dia salat. Jadi apa yang dibaca oleh seorang hamba di dalam salatnya Allah dengar. Ini dalilnya. Ini menjadi dalil menunjukkan kepada kita bahwa Allah Subhanahu wa taala mendengar setiap bacaan yang kita baca di dalam salat, wa yaruddu alaihi kalimatan kalimah, dan sahut dan menjawab setiap ucapan yang kita ucapkan kata per kata. Jadi kita baca alhamdulillahirabbil alamin, Allah reply. Kita baca maliki yaumiddin, Allah reply. Kita baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah reply. Semua tuan-tuan yang kita ucapkan, semua yang kita baca di dalam salat kita, bukan hanya Al-Fatihah sekali lagi, akan tapi semua yang kita baca di dalam ruku, di dalam sujud dan lain sebagainya. Masya Allah, ini menjadi satu peringatan, jadi satu ingatan bagi kita bahwa salat ini mesti dilakukan dengan khusyuk. Salat ini mesti dilakukan dengan pikiran yang terlepas daripada membayangkan perkara-perkara yang lain. Kenapa? Sebab kita berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita tengah bercakap-cakap dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita mengucap sesuatu, Allah dengar dan Allah reply kepada kita. Jawab kepada kita. Sungguh tidak sopan. Sungguh kurang beradab apabila Allah sahut kita, Allah dengar dan perhatikan ucapan kita, pada masa yang sama hati kita berada di tempat lain. Pada masa yang sama kita memikirkan perkara yang lain. Justru ini adalah satu perkara yang sangat-sangat dibenci apabila kita melakukan salat tapi hati kita berada di tempat lain. Ada ucapan daripada seorang ulama besar, ulama tabi'in kita di Basrah bernama Imam Hasan Al-Basri. Beliau mengatakan bahwa salat, as-salat allati la yahduruha qalbu, orang yang salat akan tapi hatinya tak hadir di dalam salat, fahuwa ilal azab ilal uqubati aqrabu minhu ila sawab. Orang tersebut lebih layak untuk mendapatkan hukuman berbanding mendapatkan pahala. Ini kata Imam Hasan Al-Basri. Orang yang salat akan tapi hati dia tidak berada di dalam salat, akan tapi berada di tempat-tempat yang lain. Kata Hasan Al-Basri, orang macam ni lebih patut mendapat hukuman berbanding mendapatkan ganjaran. Kenapa? Kurang sopan dan kurang adab. Kenapa? Allah Subhanahu wa taala telah hadap kita. Allah Subhanahu wa taala tengah mendengarkan apa yang kita nak cakap. Allah Subhanahu wa taala tengah memperhatikan semua tingkah laku, perbuatan dan ucapan kita di dalam salat, tapi hati kita tidak berada di tempat tersebut. Ini adalah suatu perkara yang sangat dilarang dan dibenci oleh para ulama kita. Nah, justru kembali lagi kita berkenaan dengan hakikat salat kita nih. Salat adalah munajat, tuan-tuan. Dan munajat tersebut, perkara pertama yang mesti kita lakukan adalah kita mesti faham apa yang kita ucapkan. Ini perkara penting. Jadi kalau selama ni kita melakukan salat, ya, selama ni kita melakukan salat selama berpuluh-puluh tahun, akan tapi belum faham apa yang kita baca di dalam salat, saya galakkanlah tuan-tuan untuk meningkatkan kualiti salat kita dengan cara
memahami apa yang kita baca di dalam solat, memahami apa yang kita sebut di dalam solat, memahami apa yang zikir-zikir yang selama ini kita baca dalam solat. Sebab memahami perkara ini akan membuat solat kita menjadi lebih sempurna, akan membuat solat kita, komunikasi kita lebih rapat lagi, sebab kita faham apa yang kita baca, dan kita akan mendapati hati kita, tuan-tuan, lebih rasa kemanisan solat tersebut. Saya pernah hadir dalam satu program, kawan saya ada di Singapura, tuan-tuan ya. Kawan saya di Singapura ni dia sejak dulu lagi, sejak berapa tahun yang lepas, dia sering membuat satu kursus. Kursusnya simple saja, yaitu kursus memahami bacaan di dalam solat. Jadi kursus ni simple saja, dia buat kursus memahami bacaan dalam solat. Jadi yang hadir dalam kursus ni ramai orang-orang yang sudah dewasa lah kebanyakannya, yang sudah berkeluarga, yang sudah ada anak dan lain sebagainya. Mereka datang ke kuliah, ke kursus ni, lalu akan diajarkan basic bahasa Arab. Diajarkan sedikit nahwu dia, diajarkan sedikit sorof dia, diajarkan sedikit mufradat dia. Tujuannya adalah agar orang tersebut faham bagaimana ayat bahasa Arab itu disusun. Bukan setakat baca terjemahan saja, tak. Dia nak faham bagaimana ayat itu disusun dan dibentuk, sebab dengan memahami aspek-aspek nahwu dan sorof, kita akan lebih faham lagi bahasa Arab dengan baik. Nah, kawan saya ni, tuan-tuan, dia buat kursus ni, lalu kemudian ramai orang daftar dan ikut dalam kursus tersebut selama beberapa bulan, bukan sekejap, kan, tapi berapa bulan ya. Jadi ada sekali lagi diajarkan basic bahasa Arab, nahwu, sorof dan sebagainya, kemudian juga di-apply, dipraktikkan dalam memahami bacaan-bacaan dalam solat. Sehingga setiap orang yang hadir dalam kursus ni dia akan faham. Kalau dia baca inni wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ard, apa makna dia? Kalau orang ni dalam solat dia mengucapkan subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, apa makna dia? Nah, apa yang berlaku, tuan-tuan? Kursus ni, saya pernah dijemput untuk hadir. Dan di akhir kursus ada semacam convocation. Jadi dijemput semua pelajar-pelajar lama, pelajar-pelajar untuk hadir dalam convocation ni, dan diminta sesetengah pelajar untuk datang dan bercakap berkenaan dengan apa yang mereka pelajari di dalam solat dan apa manfaatnya dalam kehidupan. Nah, ada satu orang ni, istilah saya boleh sebutlah kakak lah, pak makcik lah, usia dalam 40-50 tahun. Dia masuk, dia diminta untuk berucap, dia berkata sambil menangis-nangis, tuan-tuan. Sambil menangis dia mengucapkan, Allah terima kasih Ustaz, saya dah solat lama-lama lah, berpuluh tahun saya solat, akan tapi saya hanya boleh mendapatkan kemanisan solat selepas saya ikut kursus ni. Selepas saya faham apa yang saya baca dalam solat. Selama ni saya solat macam tu aja. Setakat, okey, masuk waktu, saya laksanakan solat, gugur kewajipan, selesailah kan, dah solat, dah solat. Akan tapi baru merasakan manisnya solat, baru merasakan indahnya solat apabila saya faham apa yang saya baca dalam solat. Indahnya wudu, sujud saya mengucapkan subhana rabbiyal a'la wa bihamdi ketika saya sedar bahawa bacaan ni maknanya adalah mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Indahnya, saya nampak tuan-tuan, saya nampak testimoni macam ni daripada seorang yang saya yakin jujur dalam mengungkapkan perasaan dia. Sambil menangis keluar air mata. Merasakan betul-betul dia rasakan nikmatnya solat tu, dia kata, selepas saya faham apa yang saya baca dalam solat. Nah, justru ini adalah selari dengan apa yang disebutkan oleh para ulama kita. Antara lain Imam Hasan Al-Basri juga diriwayatkan oleh Imam Abu Nuaim dalam kitab Hilyatul Awliya. Beliau mengatakan tafaqqadu halawatal iman inda salasati asya. Beliau mengatakan cari dan rasakan manisnya iman dalam 3 perkara. Cari dan rasakan manisnya iman dalam 3 perkara. Pertama, indas salah, dalam salat. Kalau kita boleh rasakan manisnya iman dalam salat, maknanya iman kita memang betul-betul real, betul-betul maujud, betul wujud iman kita. Kenapa? Sebab dalam salat itulah saatnya kita merasakan kemanisan iman.
Kalau di dalam solat itu pun kita tak rasa manisnya iman, dalam tempat apa lagi kita nak rasa iman? Nah, justru kata Hasan Al-Basri, cari dan rasakan manisnya iman dalam 3 perkara ini. Pertama dalam solat, yang kedua dalam qiraatul Quran, dalam membaca Al-Quran. Sekali lagi, solat yang manis adalah solat yang boleh yang kita fahami apa yang kita baca. Begitu juga Quran yang manis adalah Quran yang kita fahami apa yang kita baca. Jadi 2 perkara ini penting. Ini adalah pesanan yang saya galakkan kepada rakan-rakan sekalian pada kesempatan kali ini, agar mari sama-sama kita tingkatkan kualiti solat kita dengan cara memahami apa yang kita baca di dalam solat dan memahami siapa yang tengah kita ajak bicara di dalam solat kita ni. Ada seorang ulama tabi'in juga, tuan-tuan, dia adalah cucu baginda Nabi SAW bernama Ali Zainal Abidin. Ali Zainal Abidin adalah seorang ulama tabi'in dan cucu baginda Nabi yang terkenal sebagai ahli ibadah, pakar ibadah. Dan itu sebabnya gelaran beliau adalah Zainal Abidin. Zainal Abidin maknanya adalah penghias seluruh ahli ibadah. Jadi dia adalah kemuncak ahli ibadah, penghulu seluruh ahli ibadah. Dan diriwayatkan bahawa Ali Zainal Abidin ini setiap kali beliau berwudu, muka beliau terus macam orang pucat, tuan-tuan. Macam orang pucat, macam orang takut. Macam ada perkara besar yang tengah dihadapi. Orang tanya, wahai cucu baginda Nabi, kenapa setiap kali anda melakukan wudu, hendak melakukan solat, nampak macam pucat sangat? Beliau katakan, sebab saya membayangkan siapa yang akan saya hadapi di dalam solat saya ini. Sedar saya, siapa yang akan saya hadapi ini bukan, yang saya hadapi ini bukan kawan. Yang saya hadapi di dalam solat saya ini bukan Perdana Menteri, bukan raja. Tapi yang dihadapi oleh saya dalam solat ini adalah raja di antara seluruh raja. Beliau Allah Subhanahu wa taala, pencipta alam semesta, yang memiliki semua alam semesta ini di tangannya dan juga menentukan nasib saya di dunia dan di akhirat. Justru perlu kita untuk menghadirkan diri dan menyadari siapa yang akan kita hadapi di dalam salat kita. Nah, cerita tentang para ulama dan salihin berkenaan salat ni sangat-sangat banyak. InsyaAllah kita akan sebutkan pada masa-masa yang lain. Nah, poin kita pada hari ini, tuan-tuan, adalah salat adalah munajat dan dia adalah bentuk perhubungan dan percakapan antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Justru hendaklah ucapan dan perbincangan, perhubungan antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala itu dijaga dengan baik dan dilaksanakan dengan sebaik-baiknya. Nah, tadi kita berbincang berkenaan dengan bacaan di dalam berdiri, yaitu kita membaca Al-Fatihah dan apa yang berlaku di dalam Al-Fatihah kita. Dan sekarang, tuan-tuan puan-puan sekalian, kita nak tengok juga apa yang berlaku di dalam rukuk dan sujud kita. Apa yang berlaku dalam rukuk dan sujud kita. Dan sebagaimana biasa saya akan sebutkan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya sengaja hanya memilih hadis-hadis sahih saja. Jangan bimbang, tak ada hadis-hadis yang bermasalah dalam ceramah saya pada hari ini. Mari kita sama-sama melihat bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan rukuk di dalam salatnya. Imam Bukhari dan Muslim riwayatkan daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Beliau mengatakan, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yukthiru an yaqula fi ruku'ihi wa sujudihi subhanakallahumma rabbana wa bihamdik Allahumma gfirli. Ini adalah riwayat daripada Imam Bukhari dan Muslim. Kata Siti Aisyah radhiyallahu anha, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila melakukan rukuk dan sujud, baginda sangat banyak mengucapkan ucapan zikir ni. Jadi rukuk dan sujud baginda membaca zikir yang seperti ini. Apa zikir yang diucapkan oleh baginda Nabi? Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik.
Maha suci Engkau, wahai Tuhan kami, Allah. Dan maha terpuji Engkau, wahai Allah. Allahumma gfirli, ya Allah ampunkanlah aku. Ini yang dibaca oleh baginda Nabi, kata Siti Aisyah. Setiap kali Nabi ruku, setiap kali Nabi sujud. Jadi setiap kali Nabi ruku dan setiap kali Nabi sujud, baginda memperbanyak bacaan nih. Pertama, pujian kepada Allah, yaitu tasbih, subhanakallahumma Rabbana wa bihamdik, tasbih dan tahmid, diikuti dengan doa, diikuti dengan permintaan, yaitu Allahumma gfirli, ya Allah ampunkanlah saya. Bayangkan tuan-tuan ya, baginda Nabi yang maksum, yang tak ada dosa, yang telah diampunkan dosanya terdahulu dan terkemudian oleh Allah Subhanahu wa taala, meminta pengampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Apalagi kita yang setiap hari selalu berdosa dan tak ada lagi jaminan pengampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Lebih patut lagi kita untuk memperbanyak bacaan ini di dalam ruku' dan sujud kita. Apa dia? Sekali lagi, subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma gfirli. Nah, dalam hadis yang lain, riwayat Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu, hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Beliau mengatakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat sering mengucapkan bacaan ini di dalam sujud. Jadi Sayyidina Abu Hurairah bercerita tentang bacaan Nabi ketika sujud. Apa dia? Allahumma gfirli dhanbi kullah, diqqahu wa jillah, awwalahu wa akhirah, wa alaniyatahu wa sirrah. Jadi saya ulang semula. Allahumma gfirli dhanbi kullah. Ya Allah, ampunkanlah dosaku semuanya. Diqqahu wa jillah. Sama ada yang halus ataupun yang besar. Sama ada yang kecil ataupun yang besar. Wa awwalahu wa akhirah. Sama ada yang dulu ataupun yang sekarang. Wa alaniyatahu wa sirrah. Sama ada yang jelas-jelasan, terlihat di hadapan orang ramai, ataupun yang sir, yang hanya berlaku di tempat yang tertutup. Jadi sama ada dosa yang boleh dilihat oleh orang ramai, ataupun dosa yang tidak terlihat oleh orang ramai. Apa itu dosa yang terlihat oleh orang ramai? Banyaklah semua dosa-dosa yang kita buat secara publik, sama ada dengan perbuatan tangan, kaki kita, ataupun dengan mata kita, atau pada hari ini, dosa secara publik yang alaniyah, yang nampak betul-betul adalah apa yang kita tulis dalam Facebook kita. Betul tak? Ramai orang yang ketika menulis dalam Facebook ni, dia dah tak ingat dosa dan pahala lagi dah. Dia tulis je apa yang dia rasa sedap di hati dia. Sama ada ucapan dia tak kisah ucapan tersebut menyakitkan hati orang ke, ada orang terluka ke, atau orang sakit hati ke, ada orang marah ke, itu tak, aku tak peduli. Yang penting aku nak sebut apa yang aku nak sebut, apa aku nak tulis, apa yang aku nak tulis. Ini adalah satu dosa alaniyah, dosa yang boleh nampak oleh semua orang. Betul tak? Bahkan dosa macam ni kadang dia akan berterusan ditulis dosa selagi mana tulisan tersebut masih berada di tempat tu dan boleh dibaca oleh orang lain. Bahkan selepas kita meninggal dunia, ya kan, kita udah meninggal dunia puluhan tahun yang lepas, tapi tulisan kita di mana-mana, misalkan di website atau di tempat-tempat tertentu masih terjaga, maknanya dosa kita masih terus mengalir. Fitnah kita misalkan tertulis di media massa, tertulis di surat kabar dan lain sebagainya, terus itu juga dosa kita akan terus mengalir. Justru dosa alaniyah yang macam ni adalah dosa yang adalah sangat berbahaya. Justru sedapat mungkin kita berhati-hati. Sedapat mungkin kita berhati-hati dalam menulis dan menyampaikan apa yang hendak kita sampaikan di media massa ini. Nah, tuan-tuan perempuan sekalian, poin kita sekarang ini adalah baginda Nabi SAW ketika sujud. Nah, ketika sujud tadi, ketika ruku dan sujud, Nabi mengucapkan tasbih dan permintaan Allahumma gfirli. Dan ketika sujud juga lebih banyak lagi yang Nabi minta, yaitu permintaan Nabi Allahumma gfirli dzambi kullah. Ya Allah, ampunkanlah dosaku seluruhnya.
diqqahu wa jillah, yang halus ataupun yang besar, awwalahu wa akhirah, yang dulu ataupun yang sekarang, wa alaniyatahu wa sirrah, yang nampak ataupun yang tak nampak. Ini adalah permintaan Nabi SAW ketika sujud. Kenapa Nabi minta seperti itu di dalam sujud? Sebab tuan-tuan, Nabi sendiri SAW memberitahu kita bahawa doa kita paling didengar oleh Allah Subhanahu Wa Taala ketika sujud. Doa yang paling mustajab adalah ketika sujud. Doa yang paling rapat dengan Allah Subhanahu Wa Taala adalah ketika sujud. Ini disebutkan oleh baginda Nabi dalam sebuah hadis riwayat Imam Muslim daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Baginda mengatakan, aqrabu ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajid. Aqrabu ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajid. Seorang hamba berada sangat rapat dan dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala ketika dia sujud. Soalan, kenapa ketika kita sujud kita makin rapat kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Sebab Allah sendiri ucapkan di dalam Al-Quran, wasjud waqtarib, betul tak? Sujudlah dan mendekatlah. Kalau kita sujud, automatically kita mendekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Semakin banyak kita bersujud, semakin kita dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita nak fikir secara hikmah lagi, kenapa sujud semakin rapat dengan Allah adalah karena ketika kita sujud, tuan-tuan, kita melepaskan semua ego kita. Kita melepaskan semua sifat sombong dan angkuh kita. Kita melepaskan semua gelaran kita. Yang selama ni gelaran kita tinggi-tinggi, orang puji-puji, kita seolah-olah katakan, ya Allah, saya lepaskan itu semua di hadapan-Mu. Aku hanya seorang hamba yang mana wajah aku yang paling mulia ni lebih patut berada di tanah, di tempat yang Engkau ciptakan aku. Kita diciptakan oleh tanah, diciptakan daripada tanah, justru tempat kita adalah lebih layak berada di tempat tanah. Atau kita tawadhu, kita kita merasa tunduk kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Semakin kita menunduk, semakin kita terangkat. Semakin kita menunduk, semakin Allah angkat dan tinggikan derajat kita. Nah, justru apabila kita sujud, Allah sangat cinta dan sayang dan suka kepada kita. Justru permintaan kita Allah akan ambil perhatian lebih daripada permintaan kita di tempat-tempat yang lain. Nah, itu sebabnya baginda Nabi SAW mengatakan, apabila kita sujud, kita berada sangat dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Gunakan dengan sebaik-baiknya kedudukan tersebut. Fa'aksirud doa, kata Nabi, perbanyaklah doa ketika sujud. Jadi perbanyaklah doa ketika sujud. Banyak-banyak doa ketika sujud. Bukan setakat sujud yang terakhir, yaitu di rakaat yang terakhir kita perbanyak sujud, panjangkan sujud tersebut. Sebenarnya galakan kita untuk berdoa ketika sujud berlaku dalam setiap sujud. Sama ada di rakaat pertama ke, rakaat kedua ke, ketiga dan keempat. Jadi setiap kita sujud, itu adalah kedudukan kita yang paling rapat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kata Nabi, gunakan dengan sebaik-baiknya, yaitu gunakan untuk minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kalau nak minta, mintalah yang paling banyak. Kalau nak minta, mintalah yang paling besar, sebab Allah Maha Pemurah. Apa dia permintaan yang paling besar? Yang paling utama itu permintaan ampun, maghfirah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita minta rumah, tuan-tuan, rumah boleh hancur. Kalau kita minta kereta, kereta boleh rusak. Kalau kita minta semua kedudukan dunia, satu hari kita meninggal dunia, tak akan kita bawa selepas mati. Justru kita minta sesuatu yang bermanfaat untuk kita di dunia, bermanfaat untuk kita di akhirat. Dan dia tidak lain tidak bukan adalah maghfirah, pengampunan dan ridha daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi perlu untuk saya ingatkan tuan-tuan pembuat sekalian bahawa galakan untuk memperpanjang dan berdoa ketika sujud ni dengan banyak panjang tu, ini hanya berlaku untuk solat sendiri saja, ya. Ini disebutkan oleh Imam Asy-Syafi'i dalam Kitabul Ini dinukil oleh Imam Nawawi dalam kitab Majmu'. Imam Nawawi menukil di dalam kitab Majmu' daripada Imam Syafi'i dalam Kitabul Apa kata Imam Asy-Syafi'i?
beliau mengatakan wa yajtahidu fid du'a ma lam yakun imaman fayusqila ala man khalfahu au ma'muman fayukhalifu imamahu. Kata Imam Syafi'i, banyak-banyak doa ketika sujud selagi mana kita bukan imam. Kalau kita jadi imam, jangan panjang-panjang sujud. Kenapa? Nanti memberatkan makmum di belakang. Jadi imam kita kena jaga makmum, ya kan? Makmum mungkin ada orang tengah sakit, ya kan? Lepas solat dia nak pergi ke dokter. Ada mungkin di belakang kita ada orang tengah lapar, lepas solat dia nak makan. Ada orang di belakang kita mungkin ada urusan penting, ya kan? Nak solat terus nak pergi. Justru jadi imam kita kena jaga maslahat makmum. Justru walaupun digalakkan untuk banyak-banyak doa ketika ruku dan sujud, imam jangan. Cukup bacaan biasa ringkas saja. Kenapa? Dia nak jaga makmum. Jangan sampai makmum nanti marah, kemudian tak suka dengan imam karena perpanjang solat dalam ruku dan sujud tersebut. Justru kata Imam Syafi'i, wa yajtahidu fid du'a ma lam yakun imaman fayusqila ala man khalfahu au ma'muman, atau seorang makmum, maknanya makmum juga jangan perpanjang bacaan di dalam rukuk dan sujud. Kenapa? Sebab kewajiban makmum follow imam. Jangan imam sudah angkat kepala, makmum masih terus sujud saja. Imam dah salam, dia makmum masih terus sujud saja, baca doa. Ini sunat, Ustaz. Baca doa ketika sujud terakhir, apalagi sujud-sujud yang lain, kata Ustaz kan sunat. Jadi saya panjangkan sujud nih. Imam dah selesai solat, dia masih sujud saja. Nah ini kata Imam Syafi'i ini kurang digalakkan. Kenapa? Makmum kena follow imam. Au ma'muman fayukhalifa imamahu. Kalau makmum buat maka dia menyalahi kedudukan imam, menyalahi apa yang dilakukan oleh imam. Dalam sebuah hadis Nabi mengatakan wa innama ju'ilal imamu liyutamma bihi. Imam kenapa dibuat, dijadikan imam adalah agar makmum follow imam. Fa idza kabbara fakabbiru. Kalau imam sudah mengucapkan takbir, kita kena follow takbir. Wa idza raka'a farka'u. Kalau imam ruku, maka dia ruku. Maknanya imam, baginda Nabi suruh apa? Makmum follow imam. Jangan terlalu jauh antara makmum dengan imam. Jadi kalau imam sudah takbir, kita segera takbir. Kalau imam sudah ruku, kita segera ruku dan seterusnya. Nah, ini ingatan daripada Imam Syafi'i agar kita tahu bagaimana kita mesti melakukan sunnah baginda Nabi ini, ya. Jadi tuan-tuan, kalau walaupun ada hadisnya, walaupun ada saya telah sebutkan hadis-hadis tersebut, kita kena tengok apa yang dijelaskan oleh para ulama. Ulama lebih tahu berkenaan dengan kandungan hadis tersebut, bagaimana nak melaksanakan hadis tersebut, ya. Jadi ini yang diajarkan oleh Imam Syafi'i, perbanyak doa, doa dalam ruku dan sujud, ya. Kalau solat sendiri, lagi bagus kalau kita solat malam, solat tahajud misalkan, panjang-panjang lah dalam ruku tu. Panjang-panjang lah dalam sujud tu, silakan. Tak ada siapa nak ganggu kita. Tak ada siapa yang akan marah kita kalau perpanjang ruku dan sujud tersebut. Tapi kalau kita jadi imam, kena jaga makmum. Kalau kita makmum, kena ikut imam. Kena ada perbezaan dalam perkara tersebut. Nah, berikutnya lagi tuan-tuan puan-puan sekalian, itu ruku, bacaan ketika ruku dan sujud, ya. Jadi ada bacaan yang diajarkan oleh baginda Nabi, dan saya yakin tuan-tuan biasa membaca bacaan macam subhana rabbiyal azimi wa bihamdih ketika ruku, atau subhana rabbiyal a'la wa bihamdih ketika sujud. Boleh ke tak boleh? Boleh. Itu juga adalah bagian daripada hadis Nabi, dan kita digalakkan, disunatkan baca bacaan tersebut. Kata Imam Nawawi, bacaan Nabi ketika ruku dan sujud banyak. Jadi hadis yang menyebutkan apa yang baginda baca ketika ruku sangat banyak. Hadis yang menyebutkan apa yang baginda baca ketika sujud sangat banyak. Kita boleh baca mana yang sesuai dengan kita. Ya, kalau kita suka untuk membaca subhana rabbiyal azim wa bihamdi, silakan baca. Semua yang kita diriwayatkan oleh hadis tersebut boleh kita baca. Kata Imam Nawawi, yang paling afdal adalah kita himpun semuanya. Jadi kalau boleh banyak hadis-hadis ni kita baca semua dalam salat kita.
Itu sekali lagi kalau sholat kita seorang diri, tidak mengganggu membuat makmum merasa berat dan lain sebagainya. Jadi kalau boleh kita baca semua hadis-hadis atau bacaan-bacaan yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau tak boleh, bacalah salah satunya yang boleh kita baca. Oke, rekan-rekan sekalian, tuan-tuan perempuan sekalian, rahmati Allah Subhanahu wa taala. Ada lagi bacaan yang kita baca di dalam salat ni yang saya coba nak ingatkan pada tuan-tuan sekalian adalah apabila kita selesai melakukan tahiyat akhir, apabila kita selesai melakukan tahiyat akhir, ya tahiyat akhir adalah wajib ya kan. Lalu baca selawat, innaka hamidun majid, lalu biasanya kita salam saja. Sebenarnya sebelum salam ada lagi, itu adalah peluang untuk kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi selepas kita membaca tahiyat akhir dan sebelum salam, itu sebenarnya adalah satu peluang yang sering digunakan oleh baginda Nabi untuk berdoa. Dan kita disunatkan untuk berdoa. Jadi sebelum salam, jadi selepas tahiyat dan sebelum salam, kita disunatkan untuk berdoa. Hadisnya adalah riwayat daripada Imam Muslim daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza tashahhada ahadukum falyasta'iz billahi min arba'." Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila kamu sudah selesai mengucapkan tahiyat, tasyahud, selesai kita mengucapkan tasyahud, kata Nabi, maka mintalah perlindungan daripada 4 perkara. Kata Nabi, mintalah perlindungan daripada 4 perkara. Apa yang Nabi ajarkan dalam doa tersebut? Nabi mengatakan, Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam. Jadi ini doa yang kita baca nih, tuan-tuan, selepas tasyahud dan sebelum salam. Nabi ajarkan 4 perkara yang mesti kita minta agar dijauhkan daripada kita. Nah, yang pertama, Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam. Ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada azab seksa neraka. Ini yang pertama. Kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala agar diselamatkan daripada azab seksa neraka. Yang kedua, wa min azabil qabr. Yang kedua daripada azab kubur. Selamatkan saya ya Allah daripada azab kubur. Yang kedua. Yang ketiga, wa min fitnatil mahya wal mamat. Dan daripada fitnah mati dan fitnah hidup. Jadi fitnah mati dan fitnah hidup maksudnya adalah musibah yang sangat berat yang tak boleh kita tanggung. Itu namanya fitnah. Kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita dijauhkan daripada perkara ini. Fitnah yang sukar atau musibah yang terlalu berat yang tak boleh kita tanggung. Dan seburuk-buruk fitnah adalah apabila menimpa agama kita. Jadi kalau fitnah atau musibah yang menimpa badan kita, misalkan diberikan penyakit yang cukup berat, kita masih boleh bersabar lagi. InsyaAllah kita boleh bersabar, ramai orang boleh bersabar. Itu adalah musibah juga, ya itu adalah musibah. Tapi musibah yang tak terlalu berat. Tak terlalu berat sangat berbanding kalau musibah tersebut menimpa agama kita. Apa maksudnya menimpa agama kita? Yaitu sesuatu musibah yang menimpa iman kita. Sehingga kita berfikir untuk melepaskan agama kita, na'udzubillah. Ini ramai berlaku pada hari ini. Saya nampak beberapa orang, ada beberapa ibu bapa datang kepada saya. Dia bercerita tentang anaknya, Ustaz, anak saya Ustaz, saya terkejut sangat Ustaz. Kenapa? Anak saya kata dia tak percaya dengan wujudnya Tuhan. Anak saya sudah jadi ateis. Dia tak percaya dengan adanya Tuhan, Ustaz. Menangis-nangis ibu bapa itu depan saya. Ini adalah satu fitnah yang sangat besar. Kenapa? Berkaitan dengan iman. Kalau anak tersebut sakit, misalkan terkena COVID-19, mungkin sedih, ibu bapa sedih. Tapi saya rasa kesedihan tersebut tidak sebesar kesedihan apabila melihat anak dia sendiri murtad. Nauzubillah. Tidak sesedih melihat anak sendiri keluar daripada agama Islam. Nauzubillah. Betul tak? Justru fitnah yang paling besar adalah apabila berkaitan dengan keimanan seseorang.
Kita minta berlindung pada Allah Subhanahu wa taala. Itu sebabnya Nabi ajarkan agar kita berlindung daripada fitnah yang macam ini. Kita baca sebelum di dalam salat kita, wa min fitnatil mahya wal mamat. Jauhkan daripada fitnah hidup dan fitnah mati. Wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Yang terakhir, Nabi ajarkan kita untuk berlindung daripada kejahatan fitnah dajjal. Dajjal ini apa? Dajjal ini adalah satu makhluk yang sangat-sangat pandai dan mahir menipu. Dia akan keluar di akhir zaman dan dia akan membuat ramai manusia percaya bahwa dirinya adalah Tuhan. Jadi dia adalah bagian daripada fitnah iman yang tadi saya sebutkan ya. Dia adalah fitnah terbesar ya. Kenapa? Sebab dia dapat menarik semua ramai, bahkan seluruh dunia manusia keluar daripada agama Allah kepada meyakini bahwa dia adalah Tuhan. Ini fitnah yang paling besar di akhir zaman. Tak ada yang selamat daripada fitnah Dajjal melainkan segelintir orang mukmin saja. Dan mereka makin hari semakin terkepung sehingga kata Nabi tak ada tempat mereka melainkan ada hanya di Syam saja. Di Masjidil di kawasan Palestina dan Syria itu di kawasan Syam. Itulah mereka yang terselamat daripada fitnah Dajjal. Dan kita mudah-mudahan tak jumpa Dajjal lah dalam kehidupan kita. Akan tapi siapa tahu anak keturunan kita akan berjumpa dengan Dajjal. Justru kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala, jauhkan saya daripada fitnah Dajjal kalau saya jumpa dengan Dajjal. Kalau saya tak jumpa dengan Dajjal, jauhkan anak keturunan saya daripada fitnah Dajjal. Jadikan mereka orang yang berada dalam pasukan Sayyidina Isa Al-Masih alaihi salam yang menentang Dajjal, bukan malah menjadi follower Dajjal. Sebab inilah fitnah yang paling besar nanti di akhir zaman. Jarang orang terselamat, justru kita minta Allah selamatkan diri kita dan juga anak keturunan kita. Nah ini doa yang diajarkan oleh baginda Nabi tuan-tuan. Dibaca di dalam solat kita sebelum salam. Sekali lagi apa dia? Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam. Wa min azabil qabr. Wa min fitnatil mahya wal mamat. Wa min fitnatil masihid dajjal. 4 perkara yang kita baca. Berikutnya juga tuan-tuan, ada sebuah hadis riwayat Imam Muslim juga daripada Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Beliau mengatakan, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qama ila salati yakunu min akhiri ma yaqulu baina tasyahhudi wassalam, Allahumma ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu. Jadi ini adalah doa yang lain yang diceritakan oleh Sayyidina Ali bahwa baginda Nabi baca doa ini selepas tasyahud dan sebelum salam. Jadi selepas tasyahud dan sebelum salam. Apa yang baginda baca? Allahumma gfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni antal muqaddimu wa antal muakhiru la ilaha illa anta. Jadi ini pun doa yang diajarkan oleh baginda Nabi agar kita baca sebelum salam, yaitu Allahumma gfirli ma qaddamtu wa ma akhartu. Ya Allah, ampunkanlah dosaku yang terdahulu dan yang terkemudian. Wa ma asrartu wa ma a'lantu, yang dosa yang aku sembunyikan dan dosa yang aku zahirkan. Wa ma asraftu, dan juga ampunkan dosa yang telah keterlanjuran aku. Ampunkan keterlanjuran yang pernah aku lakukan. Wa ma anta a'lamu bihi minni, dan semua perkara yang engkau lebih tahu daripada aku. Banyak dosa kita nih tuan-tuan, Allah tahu, kita sendiri tak tahu. Kita ingat itu tak dosa, padahal dia adalah dosa. Justru kita minta agar Allah ampunkan juga dosa-dosa yang macam itu. Antal muqaddimu wa antal muakhir. Allah, nama Allah adalah muqaddim dan muakhir. La ilaha illa anti, ada Tuhan selain engkau. Ini adalah antara dua doa yang diajarkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam untuk kita baca di dalam salat kita. Sebenarnya masih banyak lagi doa-doa lain yang diajarkan oleh Nabi, tapi dua doa ini mudah-mudahan boleh kita amalkan, cukup untuk amalan kita dalam kehidupan di masa akan datang. Nah, tuan-tuan dan puan sekalian, rekan-rekan sekalian rahmati Allah Subhanahu Wa Taala, itu adalah
solat yang diajarkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan bacaan-bacaan yang diajarkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam pelbagai hadis sahih daripada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, tujuannya tidak lain dan tidak bukan, dia bukan setakat dibaca, tapi difahami dan dihayati. Betul tak? Kita pahami kandungannya dan kita hayati maknanya agar membuat solat kita bukan setakat rutin sahaja. Akan tapi dia adalah satu komunikasi dua hala antara kita kepada Allah dan Allah kepada kita. Dan dengan demikian, mudah-mudahan solat kita akan menjadi lebih sempurna, solat kita lebih berkualiti, dan lebih penting lagi adalah solat kita diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan salah satu tanda solat tersebut diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala adalah kita merasakan kemanisan solat. Ini dikatakan oleh para ulama, tanda bahawa ibadah kita diterima oleh Allah adalah ibadah tersebut manis untuk kita lakukan. Dia akan melahirkan ibadah yang baru. Dan ibadah yang baru akan melahirkan ibadah yang baru dan membuat kita istiqamah dalam ibadah hingga kita meninggal dunia dan dicabut keluar daripada dunia ini menuju akhirat kelak, insyaAllah. Saya rasa masa saya sudah habis. Saya tidak ingin terlalu panjang lagi. InsyaAllah kita akan berjumpa semula pada masa yang akan datang. Saya kembalikan kepada Ustaz Abu Zar, pengurusi majlis, untuk melanjutkan perbincangannya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.